Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyarèngan binè'an, ghi. Lakè'an sobung ta' anu. Akaton enga' sè ta' patè mana. Anèka èngghi tèngghâl neng-enneng ghâllu, ta' èngghi? Anèka ghulâ ghun madâpa'a sajjhâna panjhennengngan aslina anèka ghuru dân ghulâ bân panjhennengngan. Ghulâ ghun tokang pal-pal anèka. Jhâ' sakènga rèng bhuto ka kaju adhek, ghulâ tokang bheddhungnga ghun. Bâdâ sè ngalosana dhâggi'. Èngghi. Kèng mayu ra makè la loy-loy kana' ghâllu, ro. Dhu jhâ' ghun ngolok jâwâb salam. Potè tamba lempo, napa? Lu, yâ, diyakin sakalèan aghi'. Iyâ, iyâ, mon pagghun, iyâ, dina. Engko' ta' entar ngolangè polè, jhâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Can pasèra dâlem nèka ta' meddhâs bhâbhâlâ'ân. Lècèk. Ternyata nèka mon jhât èjâgâi nè pènga' ghân sakonè', ro. Iyâ kor on-laonè, jhâ' la rèng dâlemman. Ternyata toro' oca' ongghu, ta' èngghi? Antarèna parèngna dhâddhi orèng sè toro' oca' dâ' budi aghi'. Amin, Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassyukru lillah ala jami'i ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan, kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala aidan, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariq al mughawwith." Al-hadis, au kama qal, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, amma ba'du. Hadratal kurama, para alim ulama, para masyayikh, para guru-guru ngajhi, tor jhughân guru-guru madrasah, nakhussu bidzikri murabbi ruhina, guru kita bersama, salèrèpon sè molja Kiai Haji Musleh Adnan, sè rabuèpon dhâri kottha Pamekasan, sè bhâdhi molang dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ arè mangkèn è tempat ka'dinto. Moghâ-moghâ bhâbhulângan otabâ nasèhat sè bhâdhi èsampayaghi sareng beliau, moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè barokah, manfaat dâ' dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Jhughânan sè sanget abdhina amolja'aghi salèra'èpon sè molja Kèyaè Fathur Rahman, tor sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè sè laèn. Saporana abdhina ta' bisa nyebbhut asmana para masyayikh sè bâdâ è tempat ka'dinto, karna keterbatasan pangaonèngan abdhina dâ' ka asma-asma beliau. Bânnè ta' terro abdhina nyebbhuta, namong sobung bocoran dâri panitia, jhâ' sapa'an sè èsebbhut kok jhâ' tao. Biyasana kèyaè èparèngè. Iyâ, mon rapa' ka kèyaè nga' engko', iyâ ta' tao èparèngè sakalè, jhâ'. Bânnya' ta' patè parcajâ ro jhâ' engko' kèyaè, kan. Aku. Dan kaulâ manabi ka beliau lakar aghuru, dhimèn mon acaca omor, ghi' towa'an dan kaulâ. Kaulâ 58, artèna sakejjhâ' aghi' pon mangkat arèya la. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Hasadu ummati baina sittin wa sab'in," omorra tang ommat berkisar 60 ka 70. Kaulâ karè 2 taon, pon. Iyâ, mon sè towa'an bân engko' kana', jhâ' aghâjâ', jhâ' ongghu ra. Manabi beliau ka'dinto ghi' 50 palèng. Manabi salèra, dâ' bâbâ 50. Dan kaulâ towa. Dan kaulâ dhâddhi tokang pidato panèka, sè dhâddhi tokang pidato, tokang ceramah, neng-enneng è towana. Iyâ, kaulâ nèka, ghun. Sobung. Molaè lambâ' ta' dhâddhi molaè ghi' kana'. Manabi beliau keluar dari pondhuk, maddhek pondhuk, langsung dhâddhi muballigh, Kè Malik, aghuru jhughân, dan kaulâ. Dan kaulâ marè melanglang buana, maksodda melanglang buana kon jhâ' ta' kosentar ka attas ro jhâ'. Arogut atanè. Ngobu sapè marè kakabbhi. 20 taon dan kaulâ ngobu sapè bân atanè. Dinah marè kabâlâ. Ta' èonjhâng polè, ta' arapa jhâ'. Ko' ta' kosè bhuto jhâ'. Nè dhâddhi tokang pidato katowa'an nyamana. Jhât nèka jhât ta' andi' hasrat kaangghuy dhâddhi tokang pidato, jhâ' ghânèka bâdâ Kè Fathor panèka. Nèka sapondhuk bi' dan kaulâ. Dan kaulâ ta' onèng ngajhârâ pidato, mangkana salbut dhi' kaulâ. Laju è dimma sè dâpa' bâtek laju. Manabi sè laèn, manabi beliau ka'dinto ètataè pateppa', lebur è dingnèn jhâ' ongghu. Padâ bân pajhâlânna ghedhung di lao' jârèya. Jârèya èsèpat dâri bun bârâ' ka bun tèmor, kan lebur. Mon ta' ngangghuy sèpat, ta' lebur. Bâto èpapolong padâ bâtona. Lolo padâ lolon. Dhi' ghulâ jhâreng pon ta' ajhâr teorin pidato. Laju salbut, ra. Adâ' pajhâlânan nga' ghânèka. Laju èanja kakabbhi èpapolong padâddhi sèttong laju. Nganthang dâpa' ka ka'emma la terserah maso' iyâ ta' maso' iyâ. Engko' ta' entar mèkkèr jârèya jâ. Bânnè ta' terro abdhina nyebbhut para masyayikh, para kèyaè, èsabâ' neng èbuna dâ', karna kata'onèngan abdhina dâ' ka asma-asma beliau. Mè' pola kalabân dân kaulâ bân panjhennengngan serrèng nyebbhut asmana rèng alèm èsabâ' èbuna dâ'. Mè' pola dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ serrèng mèreng sebbhudhânna orèng alèm èsabâ' èbuna dâ'. Mè' pola paghi' dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ saamponna dâpa' ka alam akhèrat, para masyayikh, para kèyaè, para rèng alèm, para ru-ghuru dân kaulâ bân panjhennengngan bhâdhi dhâddhi pangawal dân kaulâ bân panjhennengngan, dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal abingkèngè para masyayikh, para kèyaè, para rèng alèm, sampè' nojjhu dâ' ka tempat sè molja, èngghi panèka sowarghâna Allah, apolong bân orèng sè molja, èngghi panèka nabina dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, neng è sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Namun begitu, tidak mengurangi akan rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi tor jhughân na'dhimaghi. Aparatur pemerintah, baik sipil maupun ABRI, utama'èpon Bapak Kepala Desa beserta perangkat-perangkat dhisaèpon atau yang mewakili sè sempat hadir è tempat ka'dinto arè mangkèn sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Jamiatul Hadrah Al-Banjari sè ampon mimpin dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy ngatorraghi tor-ator sè sanget molja, tor-ator sè sanget istimewa dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi, sè aropa'aghi tor-ator shalawat sè èmaos kalabân cara bersama-sama sareng dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ-moghâ kalabân tor-ator sè ghi' bhuru panèka, dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto arè mangkèn, terutama tuan rumah sakeluarga, sadhâjâna tanpa terkecuali, moghâ-moghâ kèngènga ghilina barokah dâri Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Terutama almarhum sè èkholen arè mangkèn panèka, almarhumah Faradina, tor jhughân almarhumah Hidayati. Moghâ-moghâ kèngènga syafaat dâri ajunanèpon Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ para undangan, baik lakè'an sè ampon alongghu sèpa', buru mon lakè'an. Sobung makè ojhâng, ta' paè-keppaè. Wah, mon lakè'an. Jhughân binè'an, mon binè'an jârèya nganu ghellâ' ngangghuy okana. Ya panas, ta' bisa, jâ'. Tapè sè jelas arè mangkèn panèka lakar panas ongghu, sowap ongghu. Moghâ-moghâ, moghâ-moghâ sowap dân kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn, panas dân kaulâ bân panjhennengngan akompol neng è tempat ka'dinto. È dâlem kabhâghusân arè mangkèn panèka, moghâ-moghâ panassa bân sowap dân kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn pagghi' neng è alam akhèrat, baik mulai dâri mahsyar sampè' ka budi panèka, andhârân dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ ta' èpatapangghiyâ bân nas-panas polè. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè ka'dimma hadir longguna dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ arè mangkèn panèka sanget-sanget èkabhuto bân èkaparlo sareng tuan rumah sakaluwarga. Ponapa parlona tuan rumah sakaluwarga? Marabu dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, terutama para masyayikh, para kiyaè, tadâ' laèn tojjhuwân dâri tuan rumah sakaluwarga nyo'on du'ana para panjhennengngan sadhâjâ, terutama dâ' ka almarhumah sè kadhuwâ panèka. Moghâ-moghâ sè kadhuwâ panèka andhârân èpasennengnga sareng ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi tuan rumah, Bapak Muhammad Saleh. Kaulâ adhu lakar ngoca' Bapak, jârèng ghânèka jhât lakar majâdhi' kaulâ. Bapak, dhâddhi Pak Mat Saleh berarti. Pak Saleh, sakanca'an bi' dân kaulâ neng è SMP dhimèn. Dhâddhi Pak Saleh. Dân kaulâ marè SMP, marè alatè ABRI 3 bulân, kan potongan ko' neng è ABRI rè kan ghâllu ro kana' mayu kana' dinna ra torot. Kaulâ jhât lakar mon neng è kiyaè to, sobung potonganna sakalè. Ta' bisa, jhât. Sobung, ya. Haram. Billahi, engko' tao ko', jhât. Arè kabbhi kan ta' patè mana molè ghellâ'. Dinna torot ta' arapa, jhât. Ongghu. Èngghi. Kaulâ entar ka onjhângan, la ko' ollè aro pandangan sinis, ro. Mè' bâdâ sè ngajhâk abhuto sèttonga kana'. Kaulâ saongghuna è kanto ghuru sakè' kèya atè. Dhing la bâdâ muballigh, konjhângan ka ka'emma Kè Kholil pas beliau Kè Musleh. Abhuto bân tuan rumah ko sè kobâsa ka dâdâ ro. Kèng sakè' è dinna' ko'. Jhâ' kaulâ èonjhâng orèng ta' tao èbhuto sakalè, jhâ'. Ta' tao jhâ' dâ' remma. Ngara polana, iyâ nga' rèya ngara. Iyâ dinna ra kana'. Jhâ' rèng arèya padâ bânnè kenceng engko'. Billahi, yâ. Mon pangaterro, padâ terro dhâddhiyâ rèng ghântheng. Padâ terro andi'â kolè' sè konèng padâ bân beliau. Enjâ' ongghu. Èrèken ko' terro dhâddhi rèng celleng. Ma' bâ'na caca'a malolo, bân. Èsangghunin. Adâ', makè rèng towa dân kaulâ padâ terro kèya. Anèka ghulâ ghun sè dhu-budhuwân satarètan ongghu, ra. Nomer 4 nèka terakhir dân kaulâ. Anèka sè dâri adâ' nèka konèng, raddhin, ghântheng. Arè sè nomer 5, ta' tao jâ' dâri apa. Menga' engko' lho. Bânnè ta' èngajhiyaghi engko' lambâ', ongghu, ra. Ghulâ atanya ka rèng towa, "Èngajhiyaghi kèya jhâ' sorat Yusuf, ro, marè èbâtek jârèya." Ongghu, ra. Kèng la ta' nyokot, dui bâdâ remma. La èngghi. Ngara sè teppa'na ghâbây ro matè lampu, ngara lambâ'. Kan mangkana bân mon aghâbâyâ ana', niyat aghâbâyâ ana', jhâ' patè'è. Arèya ngangko' padâddhin, ro. Jhâ' lambâ' bânnè niyat matè'è, ghi' dâmar talpè' ro ècapo' angèn, ngara. Matè, padâddhi. Iyâ, iyâ, iyâ. Dhâddhi potongan dân ghulâ jhâ' lakar ta' ngennèng neng-ennengngè kèyaè nèka, wallahi. Ghulâ jhâ' apangrasa, ro. Kan mangkana ghulâ jhâ' ta' terro sakalè molaè lambâ' tokang pidato. Ghulâ neng-ennengngè abrè molaè lambâ'. Marè alatè abrè ghulâ. 3 bulân dân ghulâ alatè abrè. Ètandu, èpabiyar bân abrè. Can dân ghulâ, "Ya Allah, na'-kana' mon èpabiyar abrè, mè' bâdâ'â rèng towana sè peggel. Ètandu bân abrè, mè' bâdâ'â sè pas alapor, sobung nyem-kènyemman ka kabbhi." Coba pas Guru Alif mapèyar ka ana' ghulâ bân panjhennengngan. Guru Alif bân andu', mon ta' pas polisi sè acaca jhâ' koca'èn ghulâ. Èngghi. Mon dân kaulâ bhunten. Arèya kan mangkana dhâddhi engko' ghâllu ra. Engko' kadhi èangkat dhâddhi tokang pidato, lambâ' dân kaulâ ghâbây buk-bukbukan bân ghuru. Kèng lambâ' dân kaulâ, ghi' Guru Alif, ghuru. Kaulâ mon èbukbuk polana tellat, ghuru. "Hairudin." Ka'dinto. Ma' tellat. Amaèn. Ya, mon rèng lambâ'. Mon satèya, ma' tellat. Èro-soro embu'. Padahal ta' èro-soro. Mon lambâ' jujur, amaèn. Amaèn apa? Èsongay. Ta' ngèdhing apa ka'adâ'ân? Ngèdhing. Ma' ta' molè? Lebur. Manjheng? Manjheng. Pèngkès sarongnga. Bhâdhân la ngoca'è pèngkès, jârèya la ngetteran ka kabbhi la. Èpèngkès sarong bidhân ghulâ pas ngala'aghi manjhâlin sè samèter. Pas èangghâi, "Pakattas!" Èpabiyar bân ghuru. Cerpat. Dâ' remma mon santrè lambâ' makè la èpabiyar dina'an malèndâng, ro. Ya, ghun, ya. Adâ' orèng konana nèko, "Aduh!" Adâ'. Ya. Dhing molè, molè aghânca' dâ' iyâ, ro. Pas bân rèng towa nèka ètanya, "Arapa ma' teppa'?" "Ya, anu, malèndâng sakè'." "Arapa?" "Èpokol." "Pokol sapa?" "Èpokol ghuru." "Arapa ma' èpokol?" "Tellat ghellâ'." "È dimma?" Ma' tèker ca'-ghâca'an. Arèya. Èpatao. Dâ' remma oca'na rèng towa. Ya, mon rèng towa lambâ' kana', ma' ta' dhâddhiyâ ana'na ghâllu, ra. Mbok anjir. "È dimma?" Ma' sè malèndâng. Patao. Dhing lèbât tao. "Ah, ma' ghun èbâdâ iyâ. Ma' ta' pancor sakalè jârèya." Ya. Mon rèng towa lambâ' kan pas lesso sè adul-mamadul mon bâgiyân sè kona, mon satèya. Adhu! Dâ' remma jârèya, Cong, ma' tèker èpèka jârèya, Cong. Pas entara labur ka kalèbunna. Dâ' remma rèbun, èbâdâ remma tangan arè. Iyâ, mon enga' jârèya laporraghi, èokom makè bân ghuruna mon enga'. Kalèbunna ghi' jhâ' ta' èjâwâb. Mon la ètemmo urusan santrè bân ghuru, ayu jhâ' kabâlâ ka kalèbun, jhâ'. Kalèbun mon èbâlâi, jârèya pacellep, ro. Iyâ, jhâ' urusan ghuru bân ana', bân santrè. Jârèya berarti ana'na bâ'na jârèya la ollèya barokah dâri ghuru. Dâ' iyâ. Polana ta' nyoco kalèbunna lambâ'. Iyâ, bodho, ta' dhâddhi apa. Tuan rumah, Bapak Mat Saleh bilâ sè dâpa' rèya. Jadi nga' nèka dhi ghulâ, dinah torot. Ghulâ marèn dhing dâpa' ambuwâ. Dâ' nèka, Ghuru, ollè sanapa, pon? Ya, arèya bâdâ kennengnganna bâng-sèbâng. Tuan rumah, Bapak Mat Saleh, Sakeluarga sè ampon rela ngorbhânnaghi artana. Moghâ-moghâ arta sè ampon èkorbhânnaghi arè mangkèn panèka andhârân katarèma'a dâ' ka ajunanèpon Allah. Andhârân èbâlessa sè lebbi rajâ bân Allah. Andhârân èbâlessa sè lebbi bhâghus sareng ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Adâ' lakè'an pagghun ta' ngoca' amin, jâ'. Bisa, jâ'. Ta' kèra èolangè tello, arèya katonènga sè andi' ta' patè nyaman, ro, pèkkèran ka salèrè. Ampèyan pabiyasa adu'aaghi orèng, ampèyan mon adu'aaghi orèng, ampèyan dhibi' Allah sè ajhâmin. Dâ' iyâ, wa. Maghun salè malolo sè èdu'aaghin. Ijâ salè sè nangghâ'. Sè makalowar salè. Ghulâ bân ampèyan kan ghun makadâlem, maksudnya. Elluk tè-ghântè. Kèng panjhennengngan mon lebur adu'aaghi orèng, panjhennengngan dhibi' Allah sè ajhâmin. Mon ta' parcajâ, è ka'dimma bâdâ kèyaè, rèng alèm adu'aaghi abâ'na dhibi' bân na' potona sobung, malarat. Sè èpèkkèrè santrè, masyarakat terros, pottrana ta' èdu'aaghi sakalè, ten. Apa yang terjadi? Pottra panèka ngolèlèng kadhung, ajhâlân san-kasanaghi. Ternyata dhing la dâpa' ka bâktona ngerrim, mon pottrana kèyaè langsung ngerrim sakalèna dâ' rrim ro rrim cakram. Langsung pas neng-neng dâ' iyâ ro, pas makè ta' ajhâr, pas tao maca kètab. Èngghi. Arapa? Sè seppo polana lebur adu'aaghi orèng laèn. Ghulâ bân panjhennengngan ta' patè kenceng adu'aaghi orèng. Padahal la bâdâ ember è adâ'na, jâ. Jâ' ghun ngoca' amin, pas ta' kèra berri'a pèssè. Oh, betul. Hah. Pak Saleh dâri parèngna tamba jân kaya bân Allah. Sip. Panjhennengngan sè bâdâ è kanto sapanèka jhughân bân Allah dâri parèngna ghâmpang rajhekkèna. Jârèya, jhâ' nambu komando, jâ. Mendheng bâgiyânna dhibi', kok sè ta' kerellek mandellok. Amin. Iyâ, tara bâdâ. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, hadirin hadirat, kaum muslimin, kaum muslimat, pendengar di mana pun Anda berada, yang bisa menyimak suara kami, yang kami hormati. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Lala mella' ètèk la. Alhamdulillah. Asokkor dâ' ka Allah dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Arè mangkèn sareng ajunanèpon Allah èparèngè kasempatan kaangghuy bisa hadir, bisa along-polong è tempat ka'dinto. Long-polong bân tarètan, long-polong bân tatangghâ, long-polong bân la-bhâlâ, long-polong bân ghuru bân rèng seppo neng è tempat ka'dinto arè mangkèn. Jelas arè mangkèn panèka silaturahim. Moghâ-moghâ kalabân silaturahim arè mangkèn, dân kaulâ bân panjhennengngan sè hadir è tempat ka'dinto arè mangkèn, andhârân tapaso'a dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ahabba an yunsa'a fi atsarih wa an yubsata fi rizqih, falyasil rahimah." Bâ'na mon kèng jhât bân Allah terro èpalanjhângnga omor, ta' ghun lanjhâng malolo omorra kaulâ bân panjhennengngan, tapè bân Allah èparèngè ghâmpang bân mora rajhekkèna. Adâ' jhâlân laèn, can Kanjeng Nabi, sabung bhâlâna. Moghâ-moghâ arè mangkèn panèka andhârân tapaso'a silaturahim sè katarèma dâ' ka ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sè palèng bhunga dâ' dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ arè mangkèn panèka bisa along-polong sareng para masyayikh, along-polong sareng beliau dân kaulâ bân panjhennengngan Hairuddin pribadi dâteng dâri jhâuna ka tempat ka'dinto, ghellâ' èpapagi aponapa? Karna cè' terrona apolonga sareng beliau. Aponapa? Èngghi mon mangkèn dân kaulâ bân panjhennengngan long-polong ènga' nèka-nèka akaton ollè ojhâng, ollè lempo, ollè lesso, akaton ghun ollè dâ' remma ro tadâ' ghunana katonna. Tèngghi, mon samangkèn, tapè paghi' dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal apangrasa. Kadhâng karna ponapa? Parpangghiyân akadhi arè mangkèn panèka sè ta' èkapangrasa sareng dân kaulâ bân panjhennengngan, mon lakar katarèma dâ' ka ajunanèpon Allah, pompo ka'dinto sè bhâkal masalamet dân kaulâ bân panjhennengngan dâri narakana Allah. Mon mangkèn napa ollè lempo, tapè paghi' kaulâ bân panjhennengngan è dâlem kabâdâ'ân tapèpèt, è dâlem kabâdâ'ân ta' mendhâng kalakowan bhâghus, nè, sè bhâkal nyalamettaghi kaulâ bân panjhennengngan dâri narakana Allah. Ma' bisa saka'dinto, Kèyaè? Karna ca'èpon dhâbu, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan nèka èpotos bân malaèkat maso' ka naraka karna jhubâ'ân. Karna tadâ' bhâghussa sakalè, sè bhâghus bân malaèkat èpotos maso' ka sowarghâ, sè budhu èpamaso'a ka naraka, samponna èghiring bân malaèkat, èsorghungngaghi, ètandu' bân malaèkat, para' dâpa' ka pèngghir sowarghâ, ayo ka pèngghir naraka, bânnè sowarghâ bânnè. Mon sowarghâ ta' kèra tandu' jâ. Dâpa' ghir-pèngghirrâ sowarghâ, bi' Allah pakon parèksanè ka malaèkat. "Malaèkat!" Ca'èpon, "Iyâ, kèng ta' wat-wadhân nga' rè, rajâ Allah, jâ. Ko', arè jâ ko' padâ ta' tao, ghi, jâ, kana ongghu, ra." Dinah, ra, neng-neng, masa' rèng lok-olokan pas, "Malaèkat." Kan katon ta' lebur, ta' iyâ. Èrèken Pangèran bânto apa? Ghâllu, ro, maghâjâ ghâllu. "Kat!" Can malaèkat. Can Pangèran. "Malaèkat. Aèghi. Sapa jârèya sè èrèt-èrèt bân bâ'na?" "Aèghi kabulâna ajunan jhughân ka'dinto, Ghustè." Ngarara, jârèya è kètab tadâ', jârèya kèng tambâi. Iyâ, pokokna la iri-iri, kèna. Kèng can malaèkat, "Lu, lu, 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 lu," can Allah. "Lu, lu, jhâ' lu, jhâ' lu, jhâ' lu, jhâ' lu paso'aghi ka naraka jârèya, jhâ'. Jhâ' paso'aghi ka naraka." Tanya'aghi ghâllu malaèkat, dâ' mon jârèya bâdâ. Tanya'aghi malaèkat, dhâddhi sè ghi' buru rowa hanya sebagai pemanis, kun. Iyâ, jhâ' non kana' ma' ta' ollè tambâi maghi sakonè', dâ' iyâ. Ghâllu, ro, jhâ' rèng alur cerita, jârèya. Iyâ, ta' osa sala'aghi, ko' maghi sala'aghi, ko' ta' alabân jâ. Ko' ta' ngabbuk polana jârèya jâ. Polana mangkèn nè, mon dhing la ta' cocok, arè pas èposting, Bang. Arè sala, arè sala. Ten ghulâ enten, tèghâl torot, maghi la èsala'aghi, beccè'aghi pateppa'. Enten repot-repot. Ghulâ ta' biyasa nyala'aghi orèng, ten. Torotin. Nèngghi, kecuali bâdâ è adâ'ân. Mon tadâ' è adâ'ân, ma' nemmo lako. Tanya'aghi ghâllu malaèkat. Subhanallah. Dhâbuna Allah. Dhâbuna Allah. Pertanyaan Allah, pakon tanya'aghi dâ' remma bân Allah, ya can Allah. "Hal jalasa fi majlisi alimin?" Tanya'aghi malaèkat, orèng sè andi' bâgiyân maso' naraka jârèya karna budhuna, karna ancor lakona. Tanya'aghi malaèkat, mè' tao rasan ju'-toju' neng è kennengngan majlissa orèng alèm, mè' tao rasan ju'-toju' bân rèng alèm, mè' ghun sakalèyan, ca'èpon Allah. Kèng enjâ' tadâ' sakalèyan, adâ'. Mè' tao rasan ju'-toju' bân rèng alèm. Pola pas sakalèyan, pas ambu bân pas sè toju' polè. Enjâ' adâ' jârèya. Talocor ko' ghi' buru ko'. Mè' tao rasan ju'-toju' bân rèng alèm, ca'èpon malaèkat. Ca'èpon Allah. Ètanya'aghi bân malaèkat. Entar malaèkat. "Hei!" Kan èghâllu rè kan malaèkat. Iyâ kèng tadâ' jârèya. Neng è kètab sobung kèya. Adâ', he, dâ' adâ'. Jârèya neng è dhunnya sè bâdâ. "Hei! Kana'!" Iyâ adâ' kèya jârèya. Iyâ rèla talocor dinah rè ghâllu. "Ayo, ayo, mara. Nyongjung," can malaèkat. "Sapa sè tao rasan ju'-toju' bân rèng alèm makè ghun sakalèyan neng è dhunnya?" Ca'èpon malaèkat. Ulu nèka bânnya' sè nyongjung, Pak. Jârèya la andi' wajib maso' naraka jârèya. Ghulâ bân panjhennengngan. Nah, Pak. Nyongjung. "Abdhina malaèkat, neng è dimma?" "Neng è dâlemman, è ding kobhurân. Kon Saleh." "Apolong bân sapa, bân?" "Bâdâ apolong bân Kè Musleh." "Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka Kè Hai." Mon atanya ka engko' malaèkat haram, jâwâb engko'. Ongghu ra. Èngghi malaèkat ghânèka jhât, èngghi jhât lakar. Bâdâna neng è dâ'-adâ' ghânèka kèng bâkal tondu malaèkat. Kabâlâ engko' lèna ongghu ra. Èngghi, duh. Burung maso' ka naraka haram, èala' bân malaèkat. Sabâ' ka sowarghâ. Dâ' remma. Wah, mon semma' ka rèng alèm, semma' ka ghuru. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan mon ka rèng alèm bân ka ru-ghuru, makè la andi'â masala enga' napa'a bhâi, makè la pegghel enga' napa'a bhâi, abâ' terro ca'-ngoca'a mon ka rèng alèm. Laju kalonyot andi' èbher jârèya, laju neng dâ' ro. Jhâ' aghâjâ', jhâ'. Ta' bhuto ka rèng alim ghulâ bân panjhennengngan. Ta' bhuto ka ghuru neng è dhunnya. Mon neng è akhèrat, wajib ghulâ bân panjhennengngan nèka bhuto dâ' ka rèng alim. Jâ-ghâjâ, lako sè è kamma ghulâ bân panjhennengngan sè èambuwâghi. Macaca bân. Bhâjâng, bhâjâng sè lako enga' ka bhâko jârèya. Bhâjâng sè enga' ka potonganna ajâm jârèya. Macaca malolo bân. Ya, long-polong bân rèng alim rè sadhâjâ ongghur. Dhu, mon acaca ghânjhârân. Laju bânnya'. Mon arè kan bânnè pangajiân, ghi. Sè dhâggi' rè pangajiân. Sahorop sè kalowar dâri lèsanna kèyaè dhâggi' nè, èbâles bân Allah èghânjhâr sataon ibadah. Wah. Dhâggi' pokon, dâ' iyâ ro, Pak. Ayo lagi. Mon can Kanjeng Nabi, "Julusuka sa'atan indal alim," enga' mangkèn nè, ju'-toju' neng è dhi'na rèng alim, sakejjhâ' bhâi, sasa'at ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ahabbu ilallah min ibadati alfi sanatin." Bâdâ sè adhâbu nga' nèka Kanjeng Nabi neng è Durratun Nasihin, entah sohè, entah punten, dân kaulâ ta' patè ngurus ka budina, sè penting bâdâ dhâbu nga' nèka. Macaca, bân. Tao apa, bân? Ya, engko' ta' tao, ghi, jhâ' ghi ollèn ngapallaghi, jârèya. Jadi, entar, la salbut ongghu rè, kok. Jadi, ghun sebagai pengantar. Jadi, entar, bâdâ sè ngalosanna dhâggi' salasar, wi, kèyaè, Pak. Èngghi. Mangkèn bâgi'na bâddhung laju dâ' iyâ. Bân-srombân ro. Ghi' bâdâ sè nyalasar dhâggi'. Tennang, kan, kok mon sabâdâ-adâ dâ' iyâ, ta' èngghi. Arè jadi kabhuto orèng. Iyâ, la ètemmo kok bânnè tokang pidato, mayu jân. Ghulâ abrè bâgi'na, jân. Mon è potonganna abrè ghulâ, jân, pantes. Arapa? Mon sè laèn ro kan ghi' nambu atang bhulundhang lètheng dâ' iyâ. Arè mon engko' mon tèng la dhâddhi abrè ro, napang sakonè' èlang la. Iyâ la ta' osa atang bhulundhang, iyâ la cellèngan kakabbhi, jâ. Mata la dina, bân. Tèngghi, pon. Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan long-polong bân rèng alim mangkèn nè. Wuh, rajâ ghânjhârânna. Tèngghi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man jalasa aliman, man jalasa aliman, faka'annama jalasani," dâri adâ'. "Man zara aliman," sapa'a bhâi sè aziarah dâ' ka rèng alim, sè amaèn ka rèng alim, sè asajârâ ka rèng alim, sè acabis ka rèng alim, padâ bân sè acabis ka engko', can Kanjeng Nabi. Èngghi, panjhennengngan mon acabis ka rèng alim, ka dâlem ro. Aro padâ bân sè acabis ka dâlem Kanjeng Nabi. Kan mangkana bâbâk sekudin. Èngghi, cabis. Dâpa' ka dâlem. "Wa man shafaha aliman faka'annama shafahani." Sapa sè asalaman bân rèng alim? Èngghi, asalaman bân rèng alim, padâ bân sè asalaman moso sèngko'. Èngghi, mon bâdâ rèng alim, asalaman. Bâdâ Ki Musleh. Salaman. Mon ghun engko' kan dâ' iyâ jhât biyasa. Ya. Engko' èrèken ghânta' bân ana'. Ya, ya. Ghâllu ra kana', enjâ' paling tidak makè la ta' èsèyom. Ayu aro, apa ro, tanang jârèya du kalajâ. Rèng asalaman rè mayu jhâ' amaèn sakalajâ'ân jhâ'. Dân kaulâ asalamana bân pasèra bisaos ma' polè sampè' bân kèyaè, bân orèng sè adhidhel kèyaè. Dân kaulâ makè bân sakanca'anè mastè asalaman du kalajâ. Aponapa? Ghulâ èbâlâi bân rèng towa. Ghulâ lambâ' ta' ngartè, ten. Ca'èpon rèng towa, "Cong, sènga' yâ, Na'. Bâ'na mon asalaman bân orèng, Cong, ayu asalaman du kalajâ yâ, Na'. Jhâ' ngangghuy sakalajâ." Ghulâ ta' ngartè lambâ'. Ternyata orèng pona panèka jelli pèkkèranna. Jhâu. Tèngghi rèng, makè la tadâ' neng è anon panèka, neng è kètab. Ternyata dhing èpèkkèr dân kaulâ, mon orèng asalaman du kalajâ nè, laju pagerrâin lè'èrra, laju pagerrâin tengngana, pasombongin dhâddhi orèng, mon asalaman ngangghuy du kalajâ, mastè noro' bân thak-cèthakka. Ya, makè la ta' nyèyoma, pagghun noro', pagghun. Adâ' rèng asalaman du kalajâ rèya, pas neng dâ' iyâ. Ta' bisa, jâ. Mon asalaman sakalajâ, ajâriyâ padâ, iyâ. Ta' mon ABRI bân polisi jhât la karè kabhuto gherrân, ro. Ghulâ bân panjhennengngan bânnè ABRI, bânnè polisi, jhât la karè kabhuto lemmessa. Ghulâ bân panjhennengngan orèng santrè, yâ mon asalaman. Enjâ', jhâ' padâ iyâ. Èrèken sè laèn, èrèken ghânta' apa? Ghâllu, ra. Maksod engko' ro malè ta' cè' saran ghâllu, ra, kana' mayu dâ' budi ro, mon tawarassan tageppok polè, ro. Ayu padâ du kalajâ dâ' iyâ, ro. Yâ, bung-sombung dhâddhi orèng. "Man shafaha aliman faka'annama shafahani," can Kanjeng Nabi, sapa bhâi sè asalaman bân rèng alèm, padâ bân sè asalaman bân sèngko'. Mangkana mon bâdâ rèng alèm panjhennengngan mon acabis ka dâlem, nenneng è dâlem. "Assalamualaikum," olok salam. Mon èjâwâb, yâ, jâwâb, anu, maso'. Mon tadâ' jâwâbhân, ulangè polè. "Assalamualaikum." Pagghun tadâ' rèng jâwâb, neng-neng. Ulangè tello kalè. "Assalamualaikum." Ah, mon la bâdâ jâwâbhân, enga' jârèya. Ah, jârèya berarti kèyaè bâdâ berarti. Mon tadâ' jâwâbhân, kalowar ghâllu sampèyan, jhâ' pas tok-tok. Ala bângal kèyaè, "Kè, kè, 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 kalowar, kè. Kè. Kè, bâdâ tamoy, kè, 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 kè." Peros-toros kèyaè. Bân jhâ' lang-cangkolang ka kèyaè ongghu, ra. Èngghi, salaman bhâi ka kèyaè. Ciom astana kèyaè. Èngghi, ghuruna panjhennengngan, yâ bherri' lampèn dâ' kana'. Maksodda lè ta' rasa ghâllu, ro. Èngghi. Èngghi. Iyâ, aro kèyaè, ro. Iyâ, biyasa jhâ' la tatangghâ sè acabis. La tao sa. Tao can kèyaè, arowa ghun action. Enjâ' marè kabâlâ. Bâ'ân jârèya. Polana sè ta' èbâghi, kalangkong, kè. Iyâ, saè polè. Sè can kèyaè korang ajhâr, jârèya. Èpakadâlem polè, jâ. Èngghi, paksa panjhennengngan. Èngghi, aro kèyaè ro, astana ro jelli ro. Ètemmo bi' kèyaè. È dimma bâdâ kèyaè ghu-tèngghuwân cabisan? Kan sobung. Laju ètarèma, èsabâ'. Mon la bâk lècèn ro, arè 100 rè. Sabâ' kapèng attasna ro. Kan kapèngnga kèyaè tello'an. Nanti' tong, enjâ' tong nanti' ongghu. Billahi tong, mara ta' parcajâ adâ, wa. Arè tong. Dhâddhi, makè la sè 100, sè 50, otabâ sè 20, yâ pagghun bâdâ dinna'. Padâ bâdâ neng è attas è dâdâ kakabbhi. Kèng bâdâ sè ngangghuy tello', aro mon sè bâk lècèn ro, aro sè bâ dinna' ro. Ètengngènè ro, sabbhâr. Salè ro, salè. Can kèyaè. Mon bâk lèbâr, ta' kosè cè' lècènna bâk kasar, kèng ghârrâ. Ajâriyâ berarti 50. Jâriyâ sabâ' sè kangan bi' kèyaè. Mon bâk kènè'an polè, la bâk alpo'. Arowa 20 berarti. Iyâ, yâ, dinna' yâ sè kacèr. Arè kothak bâgiyân 20. Mon la ètemmo la loddhus, aro la ta' ètemmo ghârrân sakalè, ro. Ajâriyâ berarti 10.000, 5.000. Ajâriyâ bi' kèyaè pas èselpèttaghi neng è dinna', ro. Èlang iyâ, ta' èlang iyâ. Bânjâ ongghu kèna, arè bâdâ arghâna bâng-sèbâng, rè. Arè mon sè tas-attas rè kala' kadâ' dâggi'. Sapa sè andi' ana' sè 100? Aro kèyaè ro, sè cabi sè 100. Ghâllu-ghâllu ra. Kèng enjâ' mon, èngghi maksodda bhunten. Maksodda sè laèn ro. Aro sapa sè acabi 100 ro? Du'ana kèyaè dâggi' ro, bânnè ghun samalem bânnè. Pa' malem ro pagghun. Ya Allah. Sèng 100. Lho, iyâ, ta' karè kanalè'èn bân kalèncep noro. Wuh, Ghustè. Pokon mon ana'na salè, Ghustè. Salè kassa' ampon cè' anu ongghu ka abdhina, Ghustè. Ta' langkong, pasogi, pasogi. Can ghi, bârâmpa? 100. Mon 50, yâ, saparo dâ' iyâ, Ghun. Ya Allah. Salè, Ghustè. Anu, Ghustè. Mon sè 50, mon sè 20, iyâ, dâ' iyâ. Ma' tao, Ghun. Arè dâ' iyâ, la. 20, Ghun. Sakalèyan, ta' osa ngala' wudu, jâ. Mon sè 100, ngala' wudu pa' kalè, ro. Sè can rajin takèr, ma' la kola kalè, kè. Ko' ngala' wudu, ko'. Ma' takèr pa' kalè. Anu, ko', korang kobus semut. Iyâ, 100. Mon 5.000 bân 10, ro. Kèyaè ro, ta' ngala' udu', ta' dhâ'âr, laju nyandhâr neng è korsè dâ' iyâ. Duh, can panjhennengngan ghânèka pon, Ghustè. Mon ana'na salè ghânèka, Ghustè, encan panjhennengngan, encan èpaalem èngghi, ta' èpaalem èngghi. Ca'an pon. La pernah èngghi, ta' pernah èngghi. Arapa 10 rowa. Jadi menentukan kèya. Maghi ka Kanjeng Nabi ta' enga' ghânèka. Ghâllu. Ngaraya'aghi molod kaulâ bân panjhennengngan. Mon tè-mèttè panjhennengngan soghi, tè-mèttè jhâ' aghâjâ', jhâ'. Ta' rabu kèya jhâ' Kanjeng Nabi. Mangkana pengorbanan. Cinta panèka butuh pengorbanan. Pengorbanan pon tè-mèttè. Adâ' ta' bisa kèya. Maghi Kanjeng Nabi padâ bhâi enga' ghânèka. Rèng amolod nè, kan makalowar dhunnya sè nya'-bânnya'an. Enga' tarètan salè mangkèn. Èngghi. Nèka, rabu mon enga' nèka Kanjeng Nabi. Ember jârèya. Kan ètotop, malè ta' ètemmo bân sampèyan. La kowe songka' malolo. Èngghi. Nènè ngormat nga' nèka nè. Tambâjân rajâ, tambâjân bhâghus. Kor poko'en rajâ bânnè ollèna otang. Iyâ mon ollèna otang Kanjeng Nabi sossa kèya. Enjâ' na-kana jârèya mantara otang ko' can kènè. Makèra la ngonjhânga engko' can Kanjeng Nabi. Karena mon acara molod panèka, Kanjeng Nabi panèka rabu terros. Èngghi. Ca'èpon ba'di salaf, dhâbuna ulama salaf. "Annan nabiyya yasta'dzinu rabbahu li huduri haflati maulidihi." Kanjeng Nabi nèka nyo'on idin ka Pangèran, mon bâdâ acara haflah nga' mangkèn panèka, acara molodan nga' mangkèn nè. Kanjeng Nabi amit ka Pangèran. "Ya Allah," can Kanjeng Nabi, "abdhina nyo'on idin, Ghustè." "Dâmma bâ'na, Mat?" Ngarara. Arèya jâ padâ tadâ' jârèya. Ghun nyo'on idin dâ' nèka. Masa' rèng idin paghun neng-nengnga bâri'? Kan mastè, "Ya Allah, jhâ' sakèng aro. Padâ bân idin ka kèyaè ro. Abdhina nyo'on idin, Kèyaè." "Dâmma, Cong?" "Entara ka pasar, kan." "Anu apa, Cong?" "Terro mellèya kètab." "Iyâ, jhâlân, Cong. Jhâ' bit-abit, yâ, Na'." "Èngghi." Dâteng, amit polè ka kèyaè. "Dâteng ampon abdhina, Kèyaè." "Dimma kètab, Cong?" "Sobung, Kèyaè." "Bâdâ, Ma?" "È, jhâ' ghun terro abdhina ghellâ', Kèyaè. Ta' andi' pèssè, kèng la entar ka pasar ghu'-kènggu' mè' nemmo kètab, can abdhina." Mon ghulâ bân panjhennengngan, mon Kanjeng Nabi idin teppa' ka Pangèran. Abdhina hadir dâ' ka acara molodna neng Konsale ka'dinto. Iyâ, kèng tadâ' ra jârèya Konsalen jârèya. Jârèya ghun tambâ'ân jârèya. Kanjeng Nabi nè hadir mangkèn. Ghulâ bân panjhennengngan long-polong bân Kanjeng Nabi. "Wa bi hudurihi hadarat arwahul anbiya." Mangkèn bânnè ghun Kanjeng Nabi malolo, tapè para nabi hadir neng tempat ka'dinto, tor jhughân errohna para wali hadir neng tempat ka'dinto malem mangkèn. Dinah makè la sakonè' nga' nèka. 3 hektar penonton arè mangkèn panèka. Anèka kan 3 hektar, ya. Tello kothak. Mon dâri sowarana pangajiân arè mangkèn nèka katon, can ghulâ palèng sakonè' rèng 1000. Mon arèya, iyâ, 3 hektar. Bâbâ, ya, tadina makè sakonè'. Anapa ma' sakonè' kanto? Karena orèng kanto bânnya' sè kalowar. Ta' ènggi? Nèka dâ-bâdâna kana' andhârâna bâkkèlna sè bâdâ è lowar. Amin, Allahumma. Dhâddhi arè mangkèn panèka, di samping haul jhughân perayaan molod. Pèrengngaghi dhâggi' sè bhâkal èdhâbuwâghi sareng beliau, ghuru dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, andhârân bisa'a èpaso'aghi dâ' ka dâlem atèna kaulâ bân panjhennengngan, andhârân dhâddhi èlmo sè barokah manfaat dâ' dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Saka'dinto bisaos sè bisa bhâdhân kaulâ sampayaghi, korang bân lebbina nyo'on sapora, kacangkolangan nyo'on sapora, terutama dâ' ka beliau, abdhina nyo'on sapora, karena beliau adalah guru dâri dân kaulâ. Saka'dinto bisaos, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi Hadratal Mukarram Kiai Haji Khairuddin, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ahu, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Kiai Haji Abdul Karim Ghafur, Kiai Haji Fathor Sulaiman, Kiai Haji Syukri sareng Kiai Zain. Nèka dhâbuna Kiai Nurdin, ghulâ èkèrèmè. Kiai Hai ta' èkèrèmè. Anapa ma' ghulâ ma' èkèrèmè? Ghulâ nyambi orèng pajhât sè tokang kèrèm. Ghulâ nyambi mon pangajiân duwâ' orèng, sopir sèttong, sèttongnga khidmah. Khidmah panèka sè adin-ladin kaangghuy nyarè panèka manyama panèka. Kiai Hai ta' nyambi. Ta' ollè. Ghulâ nyambi. Yâ, jhâ' rajâ biaya. Yâ, mapana orèng kan ollèna jhâ' rèng abhânjhâ bân ta' abhânjhâ kan. Wala, wala, wala. Nèka tokang sambina nèka bi' ghulâ èpaka Mekka mangkèn. Èngghi, billahi. Berangkat tanggal 20 November, bi' ghulâ èpaka Mekka. Ghâruwa orèng bâdâ kasè. Dhâddhi jhât kassa sè tokang tanya, "Kiai sèra-sèra, Bu, kèrèm." Èpaka Mekka, bi'. Kiai Hai ta' abhânjhâ. Yâ, adâ' rèng akèrèm. Sè molja tuan rumah Bapak Saleh, Bapak Saleh Syarif, Istana Saleh Syarif, sareng Bapak Bayu Wahyudi, sè molja Kepala Desa, sè molja ajunan Bapak, Ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Pangajiân mangkèn nèka pangajiân dunia akhèrat. Dunia nèka ènto, akhèrat ghâruwa. Ngèrsèt ka kasèt. Dhâddhi nèka ngèrsèt sakonè', sampèyan dâpa' ka akhèrat. Ghâruwa apa? Ma' sapanèka, karna hakèkatta ghuru sè paddhâng ghuru kan kobhur. Tapè mènabi kennengnganna para almarhumin sè bâdâ ka'dissa' bâdâ è barzakh. Barzakh nèka awwalu manzilin min manazilil akhirah. Nah, ya. Mon sè bâli morok langsung ngoca'. Adhu, berarti soro molè, mon. Berarti cocok modâ mon ka ghulâ. Dhâddhi, awwalu manzilin min manazilil akhirah. Tempat pertama dari tempat akhirat. Bhunten, ngèrèng pasèpa. Enten kor pagghun, ta' kèra rajâ. Kor pagghun. Nah, sè bâdâ è ka'dissa' ghâruwa, Bu. Ka'dissa' paddhâng ka ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan ta' paddhâng ka kassa'. Bilâ, ghi, sè paddhâng ka ghulâ bân sampèyan, mon hadis secara umum, sèyang malem. Bâdâ kalimat èriwayattaghi sareng Imam Ahmad neng dâlem kitab Al-Musnad, "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." He, orèng-orèng sè odi', amalla bâ'na kabbhi jârèya, nah, arèya èpapaddhâng dâ' ka orèng sè la matè ro dâri bhâlâna bâ'na ro. Nah, jârèya. "Fa in kana khairan," mon jârèya bân amalla bhâghus, "istabsyaru bihi." Kabbhina jârèya bhunga. Ngabâs bâ'na, ro. Wa in kana ghaira dzalik, mon jârèya jhât pas kalakowanna bâ'na jârèya jhubâ', qalu, pas adu'a orèng-orèng sè bâdâ è dâlem kobhur, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Dhu, Ghustè, jhâ' pamatèyaghi, pangarep maksoddhâ, pangarep. Karowa adu'a sè ta' bisa kaangghuy abâ' dhibi', inqatha'a amaluh. Mon apangarep bisa. Ya Allah, jhâ' pamatèyaghi la-bhâlâ bân na'-ana' sè ler-meller mangkèn ka'dissa'. Sampè' ajunan aparèng hidayah, akadhi ajunan ampon aparèng hidayah dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Dhâddhi, mon sè ka'issa' peddhâng ka kanto, secara umum. Tapè bâdâ hadis laèn, Pak. Kaulâ bân sampèyan nèka mon entar ka kobhurân, ka kassa', ka'dinto ca'èpon sè èpapeddhâng, jelas peddhâng sèra sè entar ka kobhurân nèka. Sèttong, yaumal jumu'ah, arè Jum'at. Dua, wa yauman qablahu, saarè sabellunna Jum'at, arè Kemmis. Wa yauman ba'dahu, saarè samarèna Jum'at, berarti arè sampèyan enga' lambâ', bâdâ istilah mon arè Kemmis sorè ngèkar, enga'? Rè-sorè entar ka kobhurân, enga'? Anapa ghuru ma' ta' entar arè Jum'at? Karna saarè sabellunna Jum'at molaè ampon èpapeddhâng. Jhâreng kaulâ bân sampèyan sè ta' patè entar ka kobhurân sèttong ta' tao ka carana, duwâ' èko-tako'. Gara-gara nèngghuwân TV, gara-gara embu' lambâ' ghi' kènè' ka kaulâ bân sampèyan segghut ko'-nako'. Bilâ ta' lem tèdung, pas ngoca', "Tèdung, bâdâ baong." Tolè tèdung, bâdâ baong. Kan sennengnga, kan? Padahal kamma bâdâ din-dâdin jhâ' tadâ'. Nèka para rabu bâdâ kobhurân kanto pas ngokos, bân malem Jum'at pas ngokos, pas kalowar orèng. Adâ' arowa film Susana nambâ. Mangkèn adâ' pon Susana san la matè sampè' mangkèn ta' dhâddhi din-dâdin. Sè dhâddhi din-dâdin lambâ' bâktona amaèn film. Ghuru co-ngoco, pajhât film Indonesia nè ta' berkualitas. Film Indonesia nè sè bâdâ horor, pon. Din-dâdin malolo. Anapa? Yâ, biayana palèng modâ. Pon la adâ' beddhâ', patebbel la dhâddhi din-dâdin. Èngghi kan? Pon la patebbel la dhâddhi din-dâdin. Enjâ' ghi hai ghellâ'. Ta' osa, jhâ' langsung èlang nèko, kan, ghi. Mon laèn ka ma' arèng-jorèng, arèng-jorèng, jhân sapanèka entara perrang, jhân pas nyonok ghellem cellot, kan, pas adâ' nyamar, pas dhâddhi cellot, gitu. Nèka hai bhunten, ta' osa nyamar, langsung èlang nèko. Hai nèko ghellâ' sadhâbu kan. Nah, samangkèn, torè, ghulâ bân sampèyan, bismillah. Mangkèn ajhâr. Kèra-kèra napa tor-ator ka rèng sosobung omor sè palèng tèngghi? Èbirji bân ghulâ èrèngkènga. Sèttong, sedekah. Sedekah nèka nèng hadis, adâ' sè bisa nolak. Makè orèng ta' endâ' ka tahlil, ta' endâ' ka molod, mon ka sedekah, parcajâ jhâ' sedekah dâpa' ghânjhârânna. Polana hadis sahih. Lambâ' bâdâ orèng acabis ka Kanjeng Nabi, "Nabi, ummi abdhina ampon sobung omor. Kèng ta' èyat wasiyat napa ka abdhina? Afa yanfa'uha in tasaddaqtu anha?" Bâdâ manfaatta mon abdhina sedekah, Nabi, dâ' ka ummi ka'dinto? Bâdâ ghânjhârânna? Bâdâ manfaatta? Qala na'am, bâdâ. Dâri dhâbu ka'nèka berarti tegghes bâdâ. Napa polè sampè' dâlâ ghânèka? Alhamdulillah, dâlâ satèmbhângan. Ghânèka satèmbhâng. Berrâ' ghânèka. Ta' osa satèmbhâng, bhunten. Ta' osa satèmbhâng. Ghâna bherri' dhâ'ârân saompa'an. Napa polè paompa'an? Saompa'an. Ghulâ abhâkta è ka'dinto. Pajhât èparsiyappaghi bi' ghulâ. Nèka masalah sedekana orèng sè bu-nyèbu pas aberri' dhâ'ârân. Nah, nèka ghulâ mangghi sèttong carèta èngghi. Carèta ka'dinto èpondhut dâri sèttong kètab. Ampon. Polana mangkèn panèka mon èsyuting usaha ngastètè. Polana ghânjhârân orèng sè sanèka, sè sanèka. Wes. Wa fi ba'dil akhbar. È sabâgiyân bâdâ carèta-carèta yang bisa dipertanggungjawabkan. Anna Khalilar Rahman, Nabiyallah Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim ka'dinto sèttong bâkto, lamma bana Baital Karim. Nalèkana abângon Ka'bah. Ka'bah ghuru, Pak, sanèka. Nèka ghi. Nèka pondasi. Ka'bah la dhâddhi lambâ'. Pas è bâktona Nabbhi Nuh ka'dinto ècapo' bânjir, lobâr Ka'bah. Pas ghun karè pondasina tok. Nah, è bâktona Nabbhi Ibrahim pas èpakon pakattas pondasi. Èpakon pakattas. Nah, èpakon èpakattas kènto ghun èdudui sareng Allah. Ajâriyâ, ajâriyâ, ajâriyâ. Ah, pas akhèrra mangkèn bâdâ empa' paddhu. Bâdâ empa' paddhu. Iraqi, Syami, Yamani, Hajar Aswad. Iraqi, Syami, Yamani, Hajar Aswad. Bâdâ paddhu nyamana paddhu Iraqi, bân polana loros bân Irak. Bâdâ paddhu nyamana paddhu Syami, polana loros bân Syam, Syria. Bâdâ paddhu nyamana paddhu Yamani, polana loros bân naghârâ Yaman. Paddhu nyamana paddhu Hajar Aswad, polana ghânèka kennengnganna Hajar Aswad. Marè abângon ka'dinto, marè abângon ka'dinto. Akhèrra, Nabiyullah Ibrahim alaihi shalatu wassalam ka'dinto, "Shalla fi kulli ruk'in min arba'ihi alfa rak'ah." Bân-sabbhân paddhu nèka èbhâjângè sareng Nabbhi Ibrahim 1000 raka'at. Allah. Allah. 1000 raka'at. 1000, 1000, 1000, 1000. Dinah ta' osa pèkkèr. Ta' kèra mampu, yâ. Makè tantarana sakalè. Ta' kèra mampu, makè ta' rowa napa. Sadhâggu' mè' ghulâ la matora, matora kandhâ, ta' mampu. Jhâ' tarawih, sèngko' ta' tarawih. Padahal pèra' ghun berapa, 10 salam, gitu lagi. 10 salam. Bâ mon noro' madhab Dulmawi, bâ ghun nyarè tebbhât rokon. Nèka, 1000, 1000, 1000, 1000. Fa auhallahu ilaih. Pas Allah nyaberri' wahyu. Padhâbu sènèng Allah. "Ya Ibrahim, he Ibrahim, ma ahsana ma fa'alta." Cè' bhâghus sè èkalakonè bâ'na Ibrahim, ghâghâ bâ'na jârèya. Sampè' abhâjâng bâ'na jârèya. Sè dhâbuna, "Walakin luqmatun fi batni ja'i'in tunfiquha alaihi," tapè saompa'an. Sè andi' bâ'na jârèya saompa'an èbâghi ka orèng sè tabun lapar, khairun min hadza kullih, ajârèya ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng abhâjâng 1000, 1000, 1000. 4000 raka'at. Allahu Akbar. Allah. Mangkana ghulâ ghi' bhuru bân Kè Hai. Ètho'-karotho' bi' ghulâ. Bânnè ghun saompa'an, pa'-ompa'an. Ghi' bhuru. Ghâruwa mon pas berarti saompa'an lebbi bhâghus tèmbhâng 4000 raka'at. Ollèya bârâmpa pasalla? Allah. Ollèya bârâmpa panèka sè èyakollè mon? Nèka, nèka sèttong-sèttong carèta. Bâdâ polè, ghulâ mellè kètab, kètab Manaqib Syekh Abdul Qadir. Napa dhâbuna? Nèka bârângaghi. "Luqmatun fi batni ja'i'in khairun min alfi jami'in." Saompa'an èbâghi ka orèng tabun sè lapar, arèya ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng abângon masjid 1000 masjid jami'. Shallu ala Muhammad. Nah, apa sè bâdâ è dâlem congo jârèya kakan? Hah? Oh, mau tamu dâggi', ghi. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaat. Allah. Pas ghânèka ghi' èberri' nèka susu. Susu sè ta' jujur. Ih, susu beruang, padahal susu sapi. Nèser ka sapi ghulâ. Aèng sosona la èako beruang. Nèka, ma' cè' sabbhâr sapi ta' iyâ. Ndin dhibi' èako laèn, enjâ' rè ta' pegghel. Nèka para rabu. Wes, lanjut. Maka sampèyan palebur akasedekah, pong-pong kita èsedekain. Palebur abâ-rebbâ, pong-pong kita èrebbâin. Ghâghâ. Èngghi. Bâdâ bhuju', ma', è Toampar, nèka bân arè jâ pon adhâ'âri orèng 1000. Bân arè, adhâ'âri orèng 1000. Bâdâ orèng mator, "Ajunan ma' bisa adhâ'âri orèng 1000?" Iyâ, engko' èparèngè ghâmpang tang rejhekkè ghârâ-ghârâ engko' maca istighfar. Istighfar enga' ponapa? Arèya istighfar engko', "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Èbâca 1000 kalè. Saarè samalem. Bânnè astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim lanjhâng ghâllu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. 1000, bhender. Huh, madâ bârri'na ngakan 1000, jhâ' neng na'-kana' lalèma' lakar tokar. Dhâng-kadhâng binè'an èpangandhungnga polè ta' endâ'. San ètanya'aghi, "Mayu, Lè', mon ngandhung polè?" "Pakan apa mon ghi' ngandhung polè?" Bâdâ tadâ'? Langkong. Wah, mon rèng lambâ', wah, bânnya' pottrana. Kè Hamid Manan Mekkasân, mantan ketua PCNU, satarètanan 23. Ah, salah dua. 23. Umi bârâmpa, Kè? Sèttong. Wah. Mon samangkèn, ngandhungnga sengka, tako' ta' seksi. So-nyosoè, ghi' ta' dâpa' 2 taon la èambuwi. Polana ta' nemmo kalambhi sè mapan mon so-nyosoè. Bhender, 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 bhender. Iyâ, ko'. Dua, apa jhâ' rèng dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan ta' mèkkèr, mon orèng la andi' lakè, din-maraddin lo kaangghuy sè lakè. Bânnè kaangghuy lakèna orèng. Karna nya'-bânnya'an mangkèn panèka para rabu dâ' remma materrowa ka lakèna orèng. Nah, torè. Mangkèn kènto sedekah. Malar moghâ dhâr ghi' parèngna mampu. Dinah mangkèn ghi' sakonè', mandhâr moghâ ètarèma bân Allah. Amin. Nomor dua, nèka la dhuhur. Nomor dua, kaulâ bân sampèyan ka'dinto. Di samping kasedekah, bâdâ sè nomor dua, sè kèng dimma bâ'ân. Napa? Ca'-bâca'an. Ca'-bâca'an atorraghi ka orèng sè sobung omor. Kèng tingkatna ghi' tènggiyân sedekah. Jhâu bân sedekah. Napa? Sedekah bâdâ bhândhâna, bâca'an tadâ' bhândhâna. Bhender? Èngghi tadâ' bhândhâna mon bâca'an. Kèng tèmbhâng ta' sakalè. Sampèyan lèbât è kanto nèka. Fatihah èatorraghi dâ' ka ahli kobhur sè bâdâ. Malar moghâ sapora dusana. Al-Fatihah. Pas bâdâ orèng ngoca', "Fatihah sèttong kobhurna bânnya' dâ' remma, Kè?" Bâ' bârâmpa, Kè? Dâpa'. Bâ' cokop, Kè? Cokop. Ibnu Hajar Al-Haitami adhâbu, maca Fatihah sakalèyan. Èolangana polè. Kalimat nèka, "Rajulun marra bi maqbaratin." Bâdâ rèng lakè' lèbât è pèngghir kobhurân. Faqara al-Fatihata, pas maca Fatihah sakalèyan. Wa ahda tsawabaha li ahliha. Pas èatorraghi ghânjhârânna ka sakabbhiyânna ahli kobhur. Jhâ' ghun maca Fatihah sakalèyan, èatorraghi ka ahli kobhur kabbhi. Napa sakonè'è, Bang? Napa padâ ghânjhârânna? Mon sèttong ollè 1000, maka kabbhi panèka padâ ollè 1000. Maka Ibnu Hajar Al-Haitami adhâbu, "Iyâ, sèttong jârèya mon ollè 1000, kobhurân sè jhâghât padâ ollè 1000." Arapa polana? Polana dâri sakèng lowassa rahmatta Allah. Dhâddhi, mèyan mon lèbât è kobhurân, jârè-jârè jâ. Fatihah èatorraghi dâ' ka ahli kobhur sè bâdâ, malar moghâ sapora dusana. Al-Fatihah. Èsebbhut, Kè? Padâ. Ta' èsebbhut? Padâ. Kè, mon èsebbhut, sapa jâ ta' tao ka nyaman tong-sèttong. Coba dâ' kobhurân lè cè' lajuna ghun karè pattokna rowa. Wah, bhunga. Orèng matè nèka padâ bân na'-kana' mondhuk sè la dâpa' ka kèrèman rowa. Jhân arè Jum'at ghun ngabâssaghi na'-kana' è roma. Ya Allah, mon eppa' ta' dâteng bân embun. Paghun neng pèngghir lorong jeng-manjeng. Bi' kaulâ tanya'aghi, "Ma' pas sampè' ka bâbâ, Na'?" "Adântè' eppa'." "Ta' dâteng, yâ?" "Bhunten." "Idina dâggi'ân dâteng." Paghun, ghi. Ghâruwa para rabu neng dhunnya, dâ' remma neng akhèrat, mon pas tadâ' sè dâteng. Mon neng dhunnya ghi' bisa ngampon. Ghulâ lakona lambâ' ghi' mondhuk bânnè. Ta' andi', ta' andi' ngampong, ta' andi', ta' andi' ngampong. Sampè' na'-kana' dâpa' sampè' apal. Ngampongnga pagghun Musleh. Dhâddhi ghulâ nè jhâ' padâ ollè nampongan kabbhi. Lambâ' mondhuk ngampong. Dâpa' ka Blumbungan, ghulâ sè dhâddhi lora, ollè lora ngampong, ghulâ. Ollè lora ngampong, ghulâ. Ghulâ sè pas dhâddhi kèyaè, kèng ghulâ nongko' ka nyaè. Oh, gua. Èngghi, ta' patè jelas, ro, nasab, ro, ta' patè jelas. Èngghi. Dhâddhi, èngghi, ta' patè jelas. Sè koca' KNL, ghulâ lambâ' pernah aghâbây perkumpulan KNL, Kiai Nasab Luar. Èngghi. Yâ, nasab luar. Kèngèng bâgâ dâlem bân Bu' Nyaè, kan ollè nongko' ka Bu' Nyaè. Ngala' barokah ro nyamana. Lambâ' ghi' mondhuk sanèka ghulâ ollè ngampong kèya. Sanna marè padâ ollè ngampong kèya. Tapè ta' napa, mon ghi' nèng è dhunnya ghi' bisa ngampong. Kèng dâ' remma mon nèng akhèrat, ngampong ka pasèra? Jhâ' ghulâ bân sampèyan la bherri' kabhâr, la ta' bisa bherri' kabhâr. Nyambi HP la tadâ' apa. Ngangghuy HP. Dhu jhâ' è dâlem tadâ' towerra. Nah, dhu jhâ' lampu tadâ', petteng cèlèmottan. Ajâwâb partanyaan malaèkat Mungkar Nakir, jhâ' buwâghi, Nèng. Mon ghun polana alèm bhâsa Arab. Embiyan bhâi ètanya'aghi, "Sapa Pangèranna bâ'na?" Mbah-mbah ajâwâb, "Allah Pangèran kaulâ." Dhu bisa ajâwâb mon ta' toman alakonè parèntana Allah. Ta' la èsap. Berarti la ngètèk, yâ. Mon ètanya'aghi, "Sapa tarètanna bâ'na?" Masa' bisa ajâwâb, "Tarètanna kaulâ rèng Islam lakè', rèng Islam binè'." Masa' bisa ajâwâb nga' nèka? Mon ma' bârâ', ma' tèmor, ma' dâjâ, ma' lao' èkamoso kabbhi. Bâdâ tadâ' sè orèng nga' nèka? Bânnya' ta' bânnya'? Amoso bârâ' tèmor dâjâ lao'. Dâri sakèng ngamoso, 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 ngamoso. Dhu jhâ' asal dâ' paghâr, pas jhâlânè paghâr. Pangoca', "Apa kibladda bâ'na?" Masa' pas bisa ngoca' embiyan, "Ka'bah kibladda kaulâ," mon jhâ' ta' toman ngadhep Ka'bah sakalè. Mon jhâ' ta' toman kiblat sakalè. "Apa imamma bâ'na?" "Qur'an." Mon jhâ' ta' toman maca sakalè, pa' bârâmma. Dhu jhâ' Qur'an ghun èsabâ' è tas labâ karo. Nah, nèka para rabu. Berrâ', Nèng, berrâ'. Maka nèka kèng dhâr mara parèng amat salamet kabbhi. Amin. Ya Rabbal Alamin. Palèng terakhir, orèng mangkèn panèka mon terro masalamet ahli kobhur napa? Kor la du'a, enga' ghellâ', jhâ' kèyaè. Malar moghâ sè èyakolèn dhâri parèngna salamet dhâri sèksa kobhur, mèyan pas ngoca', "Amin." Ghuru langsung èsapora. Ta' osa abhânta masalah dâpa' ta' dâpa'. Ta' osa acaca proses, yang penting menikmati hasil. Padâ bân rèng binè', ghuru. Mon la akabin, dhu maghi acaca'a. Orèng asonnat sakè', iyâ. Ta' osa acaca sakè', sè penting nikmati hasilnya. Bukan iki. Sè penting nikmati hasilnya, jhâ' ghi' acaca sakè', iyâ. Lalu apa maghi mèkkèr ghânèka? Sè penting enga' mangkèn, maghi mèkkèr, nah. Dâpa' ta' dâpa', sè penting èsapora. Anapa? Hadis jelas. "La yajtami'u qaumun muslimun yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa istajaballahu du'a'ahum." Ta' akompol sèttong kaom padâ Islamma, sabâgiyân adu'a, sabâgiyân ngoca' amin, maka pastè du'a jârèya ètarèma bân Allah. Alhamdulillah, ma' pojhur. Ghulâ sè lebur polè mon acara nganèka hol nyèbu nèka napa? Ngabi'â bârâmpa bhâi tuan rumah, masa' kèr-pèkkèran, jhâ' ta' kèr-pèkkèran. Coba bin makabin. Ta' rèng rajâ bukuna. Tebbel bukuna. Tebbel la tebbel. Tebbel mon pernah nyabâ' ka orèng, nyabâ' sakèyan, nyabâ' sakèyan, pas ta' abâli. Bâdâ ghel-pegghel dinna' ro. Pas ngoca' ghun tao narèma, kèng ta' toman bâbâli. Èko, ah. Èngghi, kan? Yâ, ghuru bâri niat sadhâka, ghuru, niat maotang. Kaulâ sossa sanènga ghânèka, anapa? Pabila sè pona, jhâ' rèng dhâ-kadhâng sè nyabâ' pèssè Qur'anan ghi' TK. Pabila sè akabina? Sossa. Kèng mon enga' nèka, jhu, ghâjâ molotan napa? Kaulâ ta' toman lo-panglowan, tan molotan. Ngangghuy berkat sè rajâ, ta' toman lo-panglowan. Anapa? Orèng la sadhâka, bâgi panglowan. Abâ' ta' sadhâka, manglo ka orèng sadhâka. Ta' kèng tabâliknya. Èngghi? Mon parlo pas rèng tanto alako kabâli dâri sogina. Pajhât ngonjhâng orèng, pas berkat ta' katomanè, pas bânnè ghun tèmbhâk. Napa? Kulkas dua pintu. Mayu. Mayu, kabâlâ kan koko entar ma' kita èyonjhâng. Makè kè hai jora entar ghi. Kèng dâlem, ya, semi kola ka roma. Kulkas dua pintu, ya Allah. Kèng bâdâ satèya, bâi berkat LPG. Teng, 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 anè, rèng kolakan. Kèng mon sobluk segghut, lho. Konjhângan, pas molè nyambi sobluk kan. Èngghi, lebur. Dâpa' ka roma nè' binè' pas ngoca' atana' ca'-lècan. Èngghi, Allah. Allah. Kèng 10 kènè'-kènè' bânnè 10 kènè' roma. Mon 10 kènè' roma ghuru sasabâ'ân sakintal. Oke. Enga' napa? Entar ka roma sampèyan. Mon ghun orèng ra' pandhârâ èpamaso', ghuru. Wes, napa? Èngghi, èngghi, ècopo', oguwân. Iyâ, jhâ' rèng sè ngakan rèng 2005. Bherrâssa ghuru mon èbecco' sapanèka, angghuy molen. Mon angghuy tanang, bucco' makè tanangnga. Èngghi, alhamdulillah. Dhâddhi ka'dinto, sè tello' nèka mon bisa sampèyan, sampèyan anu ka rèng towana. Sèttong, ghânjhârân sedekah. Dua, ca'-bâca'an. Nomer tello', adu'a ka Allah. Insyaallah bhâkal ètarèma sareng Ghustè Allah. Al-Fatihah. Mayu sih, Pak. Kaulâ, du'an. Sèra sè haul nyama. Faradina Hidayati. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا أبدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات وما تصدق به صاحب الحاجة هدية واصلة إلى حضرة حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة الكرام والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، خاصة فرادنا وجميع من كتبت أسماؤهم وذكرت أسماؤهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مداخلهم ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.